Yabantase hayi hlalani phansi ke sanhlani phansi yothi urhulumente uthi ubroke and thina masiphume kuye. But uthi urhulumente masiphume out kuye bantase. So into eyenzekayo bantase even yakhumbula into nokubana ngo-2020 yes ngo-2020 during COVID bantase peak of COVID yabo, and then ke ngoku kwabanzima bantase saphelelwa imisebenzi saswelekelwa zii-breadwinner kwayale yaqonda. So ngelo xesha ke ngoku uCupcake wavela apha ezithivini zethu esithi uCupcake into nokubana no kuzawubakho i-relief grant yaqonda. So le grant ke izawuba yi-350, so izawunikwa kwabantu abangaphangeliyo and all of that bantase. Hayi nyhani nathi sayamkela ngezandla ezishushu loo nto, because at the time bantase nyhani bekunzima yaqonda. So ubuqonda noko xa ufumene loo 350 bantase uzawukwazi into nokubana uyothenga ixamba lomili uthenga ixamba leswekile wenza umcuku uphume endabeni uhlutha apha esuswini usibethe bantase sishayine isisu sharp chomi. So sasikuloo nto ke ngo-2020. So kwagqitha ke ngo-2021 obviously ngo-2021 bantase i-COVID still yayi-serious yabo. Nango-2021 sabe sikuloo nto, and then ke ngoku ngo-2022 yanyuswa ke ngoku from 350 to 370 sharp chomi. So after inyusiwe ke ngoku from 350 to 370 ngo-2023 yava i-Institute for Economic Justice yaya ecourt ke ngoku isisa ugovernment ecourt, isisa usasa ecourt, isisa no-Minister of Finance ecourt yabo. So into ababasela yona ecourt, but first of all guys, how do you expect into nokubana abantu basurvive nge-350, because le 350 incinci, and ke ngoku nge-370 it was 370 at the time, but looking at everything that is going on, looking at unemployment yalapha eSouth Africa, nani niyabona guys into nokubana noko i-370 akho mntu unosurvive nge-370 bantasi yaqonda. Babe bethethana nento zobana ke ngoku noko i-requirements ezi zifunekayo xa uaplayela le 350 noko funeka zithi utyetyiswa bantase, because noko ngoku zi-tight, and kutheni le nto funeka uaplaye online, kutheni le nto ungakwazi uyoaplayela esasa yonke le nto xa ufuna uaplaya yaqonda. Because at the time bantase I think yayi-mission, there was a time ndandise King Williamstown ne kukho iqueue bantase iqueue engakanani, abantu befunda amagama abo ezilentozeni ezintweni eziprintiweyo ezipostiweyo, abantu befuna iimali zabo bantase. It was so sad, but anyways, so bathi ke ngoku i-application process mayibe simple, and ke ngoku abantu abaninzi kufuneka bequalifyile kwathini, and abantu mabangasokoli ufumana iimali zabo yava. Loo nto leyo yabe ixoxwa bantase ePretoria High Court sharp chomi. Hayi nyhani wamamela ujaji wamane sithi wava amacala womabini yaqonda. And ke ngoku enye into abayithethileyo into nokubana kutheni le nto ezi 370 ningazinyusi kodwa ezinye igrant niyakwazi uzinyusa. So nezi 370 mane nisithi because ayikho realistic into nokubana nicinga abantu bazawusurvive ngale mali sharp chomi. Warulisha ke ngoku jaji warulisha against the government, wathi into nokubana no i-Institute for Economic Justice iright, yonke laa nto bayithethileyo iright. Wathi ujaji wathi hambani ke niyo-execute bantase, nantso i-judgment ndiyikhuphile yonke ke bantase into endiyithethileyo ujaji wayibhala phaa kwi-judgment yakhe sharp chomi. Ahamba urhulumente ke ngoku xa ufuneka execution time kaloku iyafika. Judgment I think iphume ngo-2025 January na, I could be wrong bantase, andinoma ngo-2025 okanye ngo-2026 January, but iphumile between loo minyaka mibini i-judgment etshoyo into nokubana this is what's gonna go on, and nina hambani niyo-executor and all of that sharp chomi. So ke ngoku ubuyile ke ngoku government ke ngoku, and ke ngoku bantase ubuye ngevudu uthi asoze uthi urhulumente asoze, because first of all nithi masiyithathe phi imali ithi yomane sinyusela abantu igrant. Le grant le yayenzelwe into nokubana ibe ye-relief during COVID. Ngoku sithetha ngento ya-6 years later, sithetha ngento ya-6 years later, and ke ngoku asinamali thina yofanda le nto. And ke ngoku i-judgment mos ithi i-requirements mazithi ukunwenwa nabanye abantu khe bakwazi uqualifya kule mali, bakhe baxhamle nabo. Uthi urhulumente
uthi urhulumente unotshe. In fact thina ndithetha nani nje sibala i-10 cents kanje, asinayo nesenti thina, so asizukwazi uyenza le ithethwa ile judge. In fact ilentoza i-high court basically bandase ingene endaweni engafunekanga, ithathele umthetho ezandleni zayo, because what do you mean into yobana ingene into zasesasa nento zezemali yase-South Africa? Kwathiwa kalaa nto yenze ila high court yasePretoria irongo kwaloo nto. So bandase basically bathi bona into nokubana kunoba babe bemane benyuse ezi 370 babe iprocess bayenze easy, yonke laa nto yatsho ila judge, bathi cancel kwasani, bathi cancel kwaloo 370. Ngathi nyageza, ngathi yanigezisa yanigezisa kwale 370. So utsho ke ngoku bantase urhulumente lo le GNU bantase sigqibo ivotele bakunini ngobe siyivotele, yiyo le ilwayo umaxhaphethu ixhapha amagwibu bantase ithi soze 350 mayiphele. So nina nicinga ntoni ngobantase ngaloo nto into yobana 350 mayiphele? And bantase I feel like mna ke ngoku personally ke ngoku, besides the story is, I feel like because of the unemployment rate esinayo apha South Africa, asikho in a position into yobana singaziluza eza 350, because uyayazi bantase ngoku niyakwazi into yokubana nihlale endlini eyi-1 nizi-siblings, fumanise kuba nonke aniphangeli, nonke aniphangeli, nincedwe yilaa nto yobana lo ufumana i-350 yakhe, lo ufumana i-350 yakhe, nalo omnye afumane i-child grant, nidibanise noko nenze igrosari ebonakalayo as ifamily, but ufumanise uba akho mntu uphangelayo kweli khaya. Niya-understand abantazi? So I feel like mna aba bantu balwayo ecourt, in fact government, instead of trying to instead of finding solutions, they are just trying to, andiyazi, they're taking the easy way out. They're taking the easy way out to say, okay, sharp, we can't afford it, so mayiphele. No. Siyayifuna phofu ndizithethela mna, senizawutsho nani into yobana nicinga ntoni bantase kwi-comment section into yobana, but mna I feel like it's necessary into yokubana ibe khona. And ke ngoku abanye abantu like I feel like sometimes xa ungayipeyi la 370 ungawazi umsebenzi wayo, ungazange waba ne-family member ethi idepende kula 370, kuzawuba nzima for wena into yokubana urelate xa besithi abantu bayayidinga la 370. But guys, ndifuna ii-thoughts zenu, nicinga ntoni nina ngale nto? But isenkundleni ngoku, isenkundleni iyaxoxwa eBloemfontein ngoku uba ndasendithetha nani nje, nanamhlanje bekumiwe phaa emaplangeni kuthethwa ngale nto. Urhulumente weli ucela umngeni kwisigwebo senkundla ephakamileyo yasePitoli ngomba wemali yesibonelelo se-370 eyenzelwe uxhamlisa abo bangaphangeliyo. Inkundla ephakamileyo yasePitoli kunyaka ophelileyo yagweba ngelithi le mali yesibonelelo neyaphunyezwa ngexesha lobhubhane we-COVID-19 ngoku sele isisigxina. Urhulumente kwelakhe icala uthi le mali yesibonelelo se-370 yayilungenelelo lethutyana ayisosigxina, kwaye uthi akanayo imali eyaneleyo yokuqhubekeka nale mali yesibonelelo. Lo mba ke ubuchotshelwe kwinkundla yesibheno eBloemfontein namhlanje. Urhulumente wabhengeza ungenelelo lwakhe lwemali yesibonelelo esi-R350 ngexesha le-COVID-19 ngo-2020 ukunceda abo babephelelwe yimisebenzi ngelo xesha kwakunye nabo bangaphangeliyo. Le mali yesibonelelo yanyuka ngo-2024 yaba yi-370. Ukanti ke inkundla ephakamileyo yasePitoli kunyaka ophelileyo yagweba ngelithi le mali mayibe sisigxina kwaye kumele landiswe inani labo baxhamlayo kuyo. Namhlanje isebe lezezimali kweli lixelele inkundla yezibheno eBloemfontein ukuba le mali yesibonelelo yabangaphangeliyo eyi-R370 ayisosigxina, kwako lungenelelo lethutyana, kwaye urhulumente uthi inxili yakhe yomile akakwazi ukuqhubekeka ehlawula le mali yesibonelelo. It is unrealistic and counterproductive to commit the state to providing significantly more resources to grants as opposed to investing more in creating opportunities for people to have sustainable livelihoods. Social assistance, at least in the form of relevance here, is meant to be a stopgap measure
while people are enabled to become economically active. Urhulumente uthi isigwebo senkundla ephakamileyo singena ngempumlo kwimiba karhulumente singakhange sijonge kuqala ukuba ume njani urhulumente ngokwasezimalini. It ignores the requirement of available resources. Indeed, it eliminates any inquiry into available resources altogether. It says that there is an obligation to increase the value of the grant to keep pace with inflation, irrespective of whether there are resources available to do so. Ukanti ke imibutho eyamangalela urhulumente ngalomba ithi urhulumente makazinyuse ezi 370 kuba amaxabiso okutya nezinye izinto enyukile. The final salient fact is that the value of the grant was set at 350 Rand in 2020. It has been increased only once after the application was launched in 2024 by 20 Rand to 370 Rand. The means threshold has been set at 624 Rand since 2022. So for the last 4 years and has not been increased. It was originally set by adopting the 2021 food poverty line. Ukanti inkundla yezibheno isamamele iziphakamiso zamacala onke kwaye akacaci ukuba iza kusiwisa nini isigwebo ngalomba.